Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na mo. Dakemina anga video tarigijarangba ru·utaha. Dakemina ripengskarangba aganatenga mo, video gital gital taribo, maina donchipenga inemina aganata. Inemina aganatgipa sakantikoba anga mitela, angni gisik ka·tong gimikchi mo. Anga batanggimin sal somairango angni neng·nikanirangko man·emina anga dontongaha. Angni dontongani jabonga jadokrang ong·angpilaha mo, angni YT-ona re·bagijani, dakemina anga da·alo re·bataienga. Dakemina ian an·chingni saksa jonggiparangoni Salseng T Sangma ong·a. Dakemina bia an·ching baksa YT-o kam ka·e nipana inemina biaba re·baenga. Dakemina bia chononin ma·gri pagri ong·a. Dakemina bini chononin ma·gipaba siangaha. Dake bini chononin pagipaba siangaha mo. Dake bini dongrikgipa abigipaba bini chonkalmiting somaion abigipaba siangaha mo. Dakemina bia da·o YT-ona re·baenga. Dakemina bia git ring·enga mo. Inemina bia baitaba mingrangde ong·ahakon bini git ring·a. Dakemina bia angko aganataha. Na·a angko video tariatbo, jedakode angni maikai angni video-rangko niemingna angni channel grow ong·na gita man·gen. Na·a tariatpabo ine bia angko mol·molataha mo. Unigimin bini mol·molatako man·emina anga da·alo na·simangna tariatenga. Unigimin bia chononin kangal begipa ong·a aro da·ode bia saksan dake cha·enga. Mamingnaba cholipaja mo. Dakemina bia andikin neng·skime janggi tangenga. Unigimin bikoba dakchakatpana, support ka·atpana sakantian mo. Inemina na·a gital mande ong·genchim ong·ode, ia angni video-koba namnikgenchim ong·ode, like ka·emna, share ka·emna, subscribe ka·e donangpachina sakantikon mol·molatenga mo. Dakemina an·ching bebel·dame dongchajana, hai bini gitkoba niangna mo. Bia maidakgipa gitko ring·enga, maidakgipa, dakemina bia comedy maibarangkoba tariahakon anga niksomanenga mo. Dakemina comedy-rangkode anga mesokatjawa, indiba bia maidakgipa gitko ring·ahachim, an·ching ua gitko knae ra·angskana mo. Hai, sakantikon mitela.